llakillanman yuyan. Pay hataypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Jehová. Aleluya, gracias Señor, amén. Gloria al nombre de Jesús, Turinchik, Percy, Dios taytanchikpaq qillqanwan. Amén, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Dios tayta samichawasunchik wawqikuna paniykuna. Huktawan Dios tayta samichawasunchik wawqikuna paniykuna. Gloria a Dios. Ari huk punchawtawanra Dios taytanchikpa wasinpi tarikunchik, gloria al Señor. Ari pay aparamanchik sapakamata, gloria a Jesús. Chaynaqa chakimanta churakuykusunchik llapanchik kay Dios taytapaq qillqan ñawinchaykunanchikpaq. Ari Tayta Diosman graciasta qukuni kay bendición huykusqanmanta. Chaynaqa kay Marcos qillqataya kichaykusunchik. Kay Marcos qillqapi tawa kaq rakipi 35 patachayninmanta ñawpaqman. Gloria al Señor, chaynallataq michiqninchikta Dios tayta saminchachun, haykam hawakamuqkunatapas, wawqikuna paniykuna ari hamurqanchik Dios tayta yupaychaq, pay alabaq, gloria al Señor. Chaynaqa kichaykusunchik kay Marcos qillqapi tawa kaq rakipi 35 patachayninmanta ñawpaqman. Kay mistisimi rimaypi Marcos capítulo 4, versículo 35. Chaynaqa llapanchik huk sunqulla wawqikuna paniykuna, ari mana tariqkunapas yanapanakuychik, chaynapi huk sunqulla ñawinchaykunanchikpaq. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqikuna paniykuna ñawinchaykusunchik llapanchik huk sunqulla, ari Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritupa sutinpi, kaynata nin. Ari umallin sinchi wayrata Jesús hawkayachisqanmanta. Ñawinchasunchik. Chay punchawmi tutaykaramuptin discipulunkunawan Jesús nirqa, chimpaman hakuchik nispa. Hinaspam llapa runakunata saqiruspanku Jesusta barcapi aparurqaku. Wakin barcakunapas waqtankutam rirqaku. Richkaptinkum sinchillaña wayra hatarirurqa. Hinaptinmi yakupa ulankunapas huqarikuspa barcaman yaqaña huntarurqa. Jesusñataqmi sawnapakuykuspa qipa lawpi puñukuchkarqa. Chaymi rikchachispanku nirqaku, Yachachikuq, manachu imapas qukusunki? Chinkaykuchkanchikñam, nispanku qaparirqaku. Jesusñataqmi hatarispan wayrata qaqcharqa, quchatañataqmi nirqa, hawkayay nispan. Chaymi wayra samaruptin lliw hawkayarurqa. Chaymantam discipulonkunata nirqa, imanasqataq mancharisqallaña kachkankichik? Manachu iñiynikichik kan? Nispa. Paykunañataqmi llumpay mancharisqallaña kikinku pura ninakurqaku, pitaq kay runaqa wayrapas, yakupas kasukunanpaqqa? Nispanku. Wawqi pani, Dios Taytata mañakusunchik. Arí, Señor Jesucristo, sasachakuyta pasaptinchikpas, imataña pasaptinchikpas, paymi hawkayayta quwanchik. Paymi yanapawaqninchik. Payllam kallpanchawaqninchik mas imapiña tarikuptinchikpas. Gracias Taytallayku. Kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios Taytallayku. Arí Taytay, qamllam kallpanchawaqniyku kanki. Qamllam Taytay, sasachakuypipas hawkayayta quwankiku Taytay. Tukuy manallan hamuptinpas Taytay qammi wischunki Taytay. Arí Taytay qammi michiqniyku kanki, qammi yanapaqniyku kanki Taytay, qammi kallpanchawankiku. Qammi Taytay paña makikipi hapiwankiku Taytay. Arí makikipim tarikuniku Taytay. Gracias kachun qamman Taytallay. Gracias kachun haman taytay. Churiki Jesuspa sutinpi mañakamuyki tukuy kaykunata. Chaynapunillay kallachun. Wawqikuna panikuna ñuqallaywan kaykamalla, amén. Gloria al Señor, amén. Gloria a Dios. Chaynaqa yupaychasun ñañaykuna turiykuna Dios taytanchikman. Gloria al Señor. Ñañanchik Nieves himnokunawan pasaykamunankama. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni taytay, kunan puni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, quwachun atiyninta, Eliseoman hina quwachun atiyninta, Eliseoman hina, ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, quwachun atiyninta, Eliseoman hina quwachun atiyninta, Eliseoman hina, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani. Ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, quwachun atiyninta, Eliseoman hina quwachun atiyninta, Eliseoman hina, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani. Gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria al Señor. Ñañanchik Nieves himnokunawan, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna Dios taytanchikpa sumaq sutinpi saludakamuykichik. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay chay kusikuyllawan alabasunchik tukuy sunqunchikman. Gloria a Dios, aleluya. Himno 49, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso, aleluya, taytay. Mayna kuyakuqmi kanki, atiyniyuq taytay, aleluya. 49, gloria a Dios, aleluya, taytay. Munaychakuy, Padre precioso, aleluya. Chuyam kanki, gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso. Chuyam kanki, munayniyuq Dios nillay, kuyaywanmi adoramuyki, sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, Taytay. Kuyakuqmi kanki taytay, gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiykuna chay kuyakuy alabaykusunchik. 136, gloria a Dios, tukuy sunqunchikwan. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Jesucristollaymi wiñay kawsaq, gloria a Dios, aleluya. Taytay hatunmi kanki, aleluya. Alabaychi Dios taytanchik kawsan, gloria a Dios, aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq qammi kanki Diospa Churin. Chaymi mana qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna, tukuy ima rurasqayki qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasunki. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachasqa, manapuni qunqaymanchu sapallayki yupaychayta, sapallayki yupaychayta. Tukuy imam kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Señorllaymi iñiyayta yapaykuwan, iñiyayta yapaykuwan. Kawsasqaypim hamullawaq llakikuna ñakariypas. Hinaptinmi Jesus niwan hukllawasqa vencellani, hukllawasqa vencellani. Gloria a Dios, aleluya. Mi alma te alaba, Padre precioso. Ñuqawan kaykama ñañay turiykuna, Dios taytanchik bendisunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Sayarisun ñañaykuna turiykuna, amén. Gloria al Señor, aleluya. Yupaychasun Dios taytanchikman mastaraq, aleluya. Bendito sea Dios, amén. Gloria al Señor. Alabay Dios taytanchikta, kaypi kachkan Dios taytanchik, ima sumaqmi himnokuna yupaychay, amén. Gloria al Señor, chaynaqa yupaychasun chuya espíritu atiwan uramuy chaywan. Gloria al Señor, amén. Aleluya, bendito Dios. Chuya espíritu. Atiwan uramuy, atinikiwanya, untaykullawayku, Chuya Espíritu. Atiwan uramuy, atinikiwanya, untaykullawayku, Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, manam uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwanya, untaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwanya, untaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña, Diospa hamunanta suyallachkaniña. Rechazqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Hamurqani atimasqami, hamurqani atimasqami, Taytay juntawan atinikiwan, Taytay juntawan atinikiwan. Juntaway Atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios Taytallay. Juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios Taytallay. Hamurqani atimasqami, hamurqani atimasqami, Taytay juntaway atinikiwan, Taytay juntaway atinikiwan. Juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios Taytallay. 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 Gloria al Señor, aleluya, amén, gloria al Señor. Turinchik Miguel, gloria al Señor. Testimoniowan, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Cristo. Dios ninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios, ñuqa manam kay puntaykichikpi yacharanichu kay sayaykuyta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Saludakuni llapallan kay redes sociales qhawakamuqkunata, chaymanta saludanitaq pastoranchitapas. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús, ñuqa testimonioyta willakaykamusaq, ña wakinikichikqa yachankichina, ñuqa kani Huancavelicanmanta. Gloria a Jesús, huk distrito anexo Calqui huk uña llaqtachamanta. Gloria a Dios, aleluya. Wawqiypani ñuqapa papayni mamayni karqa cristiano, cristiana. Gloria a Jesús, chay ukupi ñuqa wiñarqani. Gloria a Dios. Y chaymanta papaynita mamaynita qawarqani, paykunapa kawsaynin allin karqa. Gloria a Dios. Papayni mamaynita mana nunca maqaqta qawaranichu, ni peleaqta, ni imapas problema kaqta. Gloria a Dios. Porque Dios taytanchikta papayni mañakurqa. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Pero chayna kachkaspa wawqiypani papaynita huk punchaw unquy hapirurqa. Y chaypi ñuqayku wasichantin llapayku qalay wawachantin, Gloria a Jesús, vigiliakunata ruwaraniku. Arí chaypi papayni yachachiwarqa imaynam orakuyta, imaynam Dios alabayta. Gloria a Dios, aleluya. Wawqiy pani chaypi sunquypi ñuqa Diosta sunquypi karqa Dios, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta iman pasan wawqiy pani arí colegioman qaykuspay ñuqa Diospa wasinman riyta qunqarurqani, gloria a Dios. Hinaspa amigukunawan puriyta qallaykurqani, gloria a Dios, aleluya. Y chayna karqani corazonni cambiarurqa como joven rebelde, malcriado, chayna rikururqani, gloria a Dios. Imanasqa porque mana Dios taytapa wasinta riranichu y saqra mana allin vidaypi tratayta qallaykurqa, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta huk punchaw wawqiypa niyachkani, papayni niwarqa ñuqata estudianki nispa. Arí wawqiypa ni mana ñuqa estudiayta munarqanichu, ¿por qué? Porque ñuqata gustawaq amigukunawan purikuy, imapas pelotakunaman pukllay riq chaykuna y mana interesawarachu estudiopas, gloria a Dios, porque karu rikarirurqani huk joven lisuriento, gloria a Jesús, aleluya. Y chaymanta wawqiypa ni yuyachkani, arí papaynipa mana tanto karqachu trabajo y mana karqachu ancalzawarqakuchu mikunaykupaqpas, gloria a Dios chayna karqa, pero papayni hinalla Diosta qatikurqa, gloria a Dios. Aswan hamura mas problemakuna, runa masinchikkuna papaynita qawarqani maqaqta, pero papayni mana nunca kutirikuqchu ni imapas kaqchu, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta papayni masta rimapayawaqku Diospa palabranmanta, y imaynam huchakuna chaykunamanta papayni rimapayawaqku, gloria a Dios. Y nispa niwaqku Diosmanta amam karunchakunkichu nispa niwaqku papayni siempre papayni rimapayawaqku Diosmanta, gloria a Dios. Pero wawqiy pani Diosmanta apartakuruspay ñuqa manana Dios invertawarqnachu hinaspa chay rumi sunqu rikurirqani. Hinaspa huk punchaw huk mayor hermanoy decidikurqa kay Lima llaqtan hamunanpaq porque aunque manaya anclasqarqachu estudianaykupaq, cuadernopaq ni uniformepaq, gloria a Dios, aleluya. Y chayrayku. Pero mana chaynachu karqa wawqiy pani, pero aswanqa Diosninchikpa bendicionninqa hamurqa papaynipa huk trabajo presentakalamurqa. Y pero na decidisqana karqaniku hermanoypas imapaqta estudiasunchik mana kanchu papanchik qullqi nispa, pero saqra malin chayta vidaykupi usayta qallaykurqa, gloria a Dios. Hinaspa wawqiy pani ñuqa kay Lima llaqtata hamurqani, wakpi ñuqa trabajamusaq, wak Lima llaqtapim qullqita qanakamusaq nispa, y gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, chaymanta kaypiqa yacharuni masta aswan amigukunawan juntakuyta, na tomakuyta, perdikuytana, gloria a Dios, huchapina, gloria a Dios, aleluya. Y chayna karqani wawqiy pani. Y chaymanta ñuqa yachkani huk hermanuchay kara menor. Paymi Diosman entregakururqa kay obrami, kay obrapi karqa, gloria a Dios. Pero pay apartakurunmi, gloria a Jesús. Ñuqa qawarqani hermanuchayta riq cobratayuq, Biblian apakusqa chayna rirqa Diospa wasinman. Gloria a Dios, hinaspa ñuqata niwaq siempre haku, haku nispa niwaq, compañaway nispa Diospa wasinman nispa, pero ñuqaqa ya niq hinalla karqani porque manaya allinchu tarikurqani, gloria a Dios, aleluya. Y chayna karqani wawqiy pani, y chaymanta huk punchaw ñuqa unquyta qallaykuni, gloria a Jesús, aleluya. Hinaspa ari chaypiraq wawqiy pani ñuqa Diosta yuyarirqani, porque ñuqa llumpay unqusqa tarikurqani, gloria a Dios. Y chaymanta Diosta maskayta qallaykurqani, orakurqani, y karqa alabanzakuna chayna wawqiy pani hermano chay siempre alabanzakunata uyarikuq chaykunata uyarispay karqani, gloria a Dios. Y chaymanta wawqiy pani chayna unqusqa kaspaypas ari ñuqa llumpayta tomarqani, gloria a Dios, aleluya. Y chayna tomasqaypi trabajokunapipas, gloria a Dios, hay veces mana cuartoyman kutiykamuqchu kani. Y chaynapi wawqiy pani saqra mana allin vidayta tratayta qallaykun. Sunquypi karqa manchakuykuna, runakunata manchakuq kani, gloria a Dios. Hinaspay chayna kaspay ñuqa nirqani, brujuman risaq nispay, gloria a Dios, brujuman Sierra llaqtapi rirqani, chayta qullqiyta pakaykurqani, gloria a Dios, pero manam ñuqapa vidayta cambiarqachu, gloria a Dios. Aswan más peor tomakuq karqani, gloria a Dios, amigokunawan. Gloria a Jesús, porque sunquy vacío karqa, gloria a Dios. Aparentemente ñuqa a veces amigokunawan kusisqa o wasiqpas kani, pero sunquyqa llaki llakisqa waqastin, gloria a Dios. Chayna karqani wawqiy paniy. Chaymanta yuyachkani trabajuypi wawqiy paniy, chayna ñuqa manchakuq sunquypi karqani, mana allinchu karqani. Huk joven diferente, gloria a Jesús, aleluya. Hinaptin wawqiy paniy huk runa ñuqata abusayta munawarqa, gloria a Jesús, aleluya. Imarayku, porque ñuqa mana tanto rimarikuqchu kani, ñuqa al fin kurkun pachalla chayna puriq kani, gloria a Dios, porque saqra mana allin ukuypi karqa, gloria a Dios, aleluya. Mana allinkunata rimasqayrayku, tukuy huchakuna ruwasqayrayku, gloria a Jesús, aleluya. Pero chaymanta Dios Taytanchik libraykuwan, gloria a Dios. Kananqa allinna kani, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta paniy wawqiy unquypas hapiruwarqa, gloria a Dios, tuberculosis, gloria a Dios, porque trajullawan karqani, mana mikurqanichu, y chaypi pulmonniyta riki wawqiy paniy dañarusqani, gloria a Dios. Chaypi ñuqa yawarta chuqaspa karqani, gloria a Dios. Chaypi masta ñuqa Dios Taytanchikta yuyarirqani. Papayni Diosmanta rimapayawasqantapas, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa rirqani postaman, hospitalman, pero manam atendewarqachu, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Hinatin huk puncha ñuqa rirqani por última vez postaman, gloria a Dios. Porque runaqa kawsanchik pulmonllanchikwanmi. Si pulmoniyki mana allinchu wawqiy paniy mana fuerzayuq, pasaypaq huesoy pillayku kanki, gloria a Dios. Chayna karqani, pasaypaq ni puriytapas atiqchu kani, gloria a Dios. Pero kananqa allin sano, fuerzayuq kani, gloria a Jesús, aleluya. Porque Dios Taytanchik vidaypi obrata ruraykun, gloria a Dios, aleluya. Hinaspa wawqiy paniy huk kayna pastillachata quykamuwan, doctor, chayta tomanki nispa, gloria a Dios. Diario 8 pastillas wawqiy paniy tomarqani por 6 meses, gloria a Dios. Chayna karqani, pastillatapas millakurarqina, gloria a Dios. Pero chaypi ima allinmi Dios ninchik, Dios vidaypi tratayta qallaykurqana wawqiy paniy. Chaypi chay postapi enfermerakuna kasqa. Chaykunapas Diosman iñikusqa kasqaku, gloria a Dios. Y chay ukupi achka pacientekuna, wakinqa, gloria a Dios, wañukunku, gloria a Jesús, chay pulmonninwan, gloria a Dios. Pero chay señoritakuna ñuqata Diosmanta rimapayasqa porque kasqa evangélica, gloria a Dios. Y chaypi pacientekuna achka hinaspa huñuraspaku orakuyta qallaykuniku, gloria a Dios, orakuq kaniku Diosmanta, gloria a Dios, chayna karqani. Hinaspapas wawqiy paniy trabajarqani centropi. Y centromanta hamuspay pasarqani 28 julio. Chay 28 juliopi kasqa iglesia, gloria a Dios, pero ñuqa mana yuyayniyuq chinkasqa kachkarqani porque saqra mana kuypi karqa, gloria a Dios. Qawarqani corbatayaqkuna hermanokuna sumaq llusqimuq, pero ñuqaqa mana manchampalla aswan punkuchallanta pasaq kani siempre, gloria a Dios. Chaymanta yuyachkani huk punchaw wawqiy paniy Gamarrapi huk hermano folletota quykuwan. Arí, chay folleto ñuqapa sunquyta quebrantaruwarqa, gloria a Dios, aleluya. Chayna wawqiy paniy Dios Taytanchik vidaypi tratayta qallaykuchkarqana, gloria a Dios. Porque kay Dios Taytapa wasinman hamunaypaq ñuqapaq ancha sasa karqa, gloria a Dios. Sunquypi karqa manchakuykuna, pinqakuykuna, gloria a Dios. Saqra mana allin pensamientoyman churamuq, gloria a Dios, qanqa jovenmi kanki, divertikuy, allinmi tomakuchkanki, chayna nispa, gloria a Dios. Pero wawqiy paniy ima sumaqmi Dios Taytanchik, huk punchaw wawqiy paniy cuartoyman Dios Taytanchik visitaykamuwan, gloria a Dios, y chaypi sunquyta Dios Taytanchik tukaykuwan, gloria a Dios, hinaptin Dios Taytanchikta makiyta huqarispa Dios Taytata alabayta qallaykuni, gloria a Jesús, aleluya. Y chay punchaw ñuqata wawqiy paniy chay tarde ñuqa Dios Taytanchikman entregakuykuni. Gloria a Jesús, chay punchawmanta hasta kanan punchawkama Dios Taytanchik yanapawachkan wawqiy paniy. Gloria a Jesús, aleluya. Pero ahora hamunmi wawqiy paniy imapas sasachakuykuna, imapas prueba, pero Dios Taytanchik mañakusqaqa wawqiy paniy yanapawanchik. Gloria a Jesús, humanamente ñuqanchik pinsanchik imatapas, pero manam chaynachu, gloria a Jesús, porque cuarentenapi willasayki wawqiy paniy huk experienciakunata kay pandemia karariki wawqiy paniy chaypi huk experienciakunata Dios Taytanchik quykuwan wawqiy paniy. Porque chaypi karqa riki iglesia wichqasqa, mana karqachu. Hinaptin wawqiy pani ñuqa Diosmanta munarqani. Diosmanta masta munarqani chaypi imayna runakuna wañusqa, wañurqaku y noticiakuna pasakamun, hinaspa chayta qawaspay ñuqa aswan masta Diosman hapipakurqani. Gloria a Jesús. Aleluya. Pero Diospa wasinman riyta chaypi ñuqa munarqani, pero mana wichqasqa karqa. Gloria a Jesús. Y chaymanta wawqiy pani, porque ñuqanchik dejaruchun mana wasinman hamuspa, pay chaypiqa saqra mana allinmi vidanchikpa tratayta qallaykun. Gloria a Dios. Chayna karqani, manaya wasinchikpiqa kay Diospa wasinpi hinachu. Gloria a Dios, aleluya. Y chaynapi wawqiy pani huk saqra mana allin huchaman aysaykuwananpaq. Gloria a Jesús, aleluya. Pero ima sumaqmi kay Dios Taytapa palabran, gloria a Jesús, kayta ñuqa sapa punchaw liyiq kani, y kay Dios Taytanchikpa palabran ñuqata entendichiwan masta, masta yachachiwarqa, gloria a Dios. Y chaymanta ñuqa mañakurqani Dios Taytanchikta tukuy sunquywan, aunque cuartoypipas sapallay wichqakuykuspay, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta kay sunquymanta chay mana allinta hurqurun, gloria a Jesús, aleluya. Hatunmi Dios Taytanchik wawqiy pani. Y chayna wawqiy pani kanan hinalla Diosman hapipakuni, gloria a Dios. Mañakuchkani Dios Taytanchik usiki sapakamapapas vidanchikpi obratam ruranqa pani wawqiy. Hinalla ñuqanchikqa hatikusun, gloria a Jesús, ama hukmanyaspa, ama qillakuspa, gloria a Dios. Ari hamunqa wawqiy pani imapas, ima problemapas o sasachakuypas imapas, pero hinalla hatikusun wawqiy pani, gloria a Jesús. Ari pani chaykamalla ñuqapa testimonio wawqiy pani hatunmi, pero kaykamalla wawqiy pani huk punchawna masta willariskaykichik. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria al Señor, amén. Haykam kusikunchik testimoniokunawan, gloria al Señor, amén. Dios Taytanchikqa hinallam ruwachkan ñuqanchikpi aún huk runa masinchikkunata salvachkan, amén. Gloria al Señor, chaynaqa turinchik Yungaramendi pasaykamunankama yupaychaykusunchik, gloria al Señor, aleluya. Sayarisun ñañaykuna turiykuna, gloria al nombre de Jesús. Aleluya, quizás kachkaniku mana vozniyuq hina, gloria al Señor. Pero qamkuna allin kachkankichik ñañaykuna turiykuna, yupaychasun sunqumanta, amén, gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Jesucristo Dios nillay, kuyakuqmi qam kanki, Inti hina kanchaspa, sutillanta kanchanki. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qiparispay wañunaykama. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qiparispay wañunaykama. Mana iskayrayaspa ñannikipi purisaq, nisqaykita rurasaq, qamman chayamunaypaq. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qiparispay wañunaykama. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qiparispay wañunaykama. Ñanniki. Saqeruwankichu, huchasapa kachkaptiy, pampachaykullawanki. Hapisqaykipuni Cristo Jesusllay, mana qhiparispa wañunaykama. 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 Gloria al Señor, aleluya, amén. Turinchik yongaramendi, gloria al Señor. Gloria al Señor. Gloria a Dios, Dios taytanchik wawqi panikuna saminchasunkichik paykichikta. Amén. Gloria al nombre del Señor kusisqam. Amén. Kay Dios taytanchikpa hayanpi wawqi pani kachkani. Amén. Yupaychasun Dios taytanchikta wawqi pani. Hamuranchik Dios taytanchikman yupaychaq. Amén. Hamuranchik Dios taytanchikpa hayanpi wawqi pani. Amén. Yupaychaq. Wichka ñawikita wawqi pani yupaychasun Dios taytanchikta. Chaypi mañakuy Dios taytanchikta tukuy sunquykiwan. Chaypi mañakuy wawqi pani tukuy sunquykiwan Dios taytanchikta. Adoray chaypi, adoray, adoray. Adoray, adoray, adoray Dios taytanchikta. Wichkay ñawikita wawqi pani adoray. Ni taytay kaypim kachkani. Kay haya almay. Hamurani wasikiman taytay. Porque mastaraq munani qanmanta. Porque aún mastaraq munani qanmanta. Porque aún mastaraq taytay necesitani qanmanta. Necesitani atinikita, necesitani Dios taytayay qampa chuya Santo Espirituykita. Hamurani uktawan mañakuq. Hamurani uktawan mañakuq. Mañakuy chaypi, mañakuy wawqipani, ama pisipaychu. Ama pisipaychu, munankichu Dios taytanchikpa atinin. Munankichu Dios taytanchikpa chuya Santo Espiritunta. Entonces mañakunchik. Mañakunanchik wawqipani. Qaparinanchik ninanchik taytay munani. Taspipaway taytay. Pukuy wasipi, pukuy kay llaqtaypi. Parachiy Dios taytayay kay wasipi, kay llaqtaypi. Atinikita, atinikita, atinikita Dios taytayay. Qillqaykita willakunaypaq, hamupayaya kanaypaq, ama chiriyasqa hina kanaypaqchu. Sino taytay qaparinaypaq, runakunata ninaypaq, rimanaypaq kay simikita, kay qillqaykita taytay. Kaypim kachkan Dios taytanchikpa presencian. Kaypim kachkan Dios taytanchikpa chuya Santo Espiritun. Kaypim kachkan. Pisipasqu kachkanki. Manachu kay kay kan kanchu kaypa. Manachu kan wawqi pani kaypa. Manachu kan presencia vidaykipi. Iñiy, iñiy que Dios taytanchikpi kaypim kachkan kay tutapi. Kaypim kachkan. Kaypim kachkanki. Adoraykiku. Yupaychaykiku qamta. Hamuy Chuya Santo Espíritu. Chaqchurimuy atinikita. Parachiy kay llaqtaypi. Parachiy taytay llaqtaypi. Mususipaqkunapi. Tamakunapi, caballerokunapi. Parachiy. Parachiy. Atinikiwan. Nuyuchiwayku tawan. Kaypim kachkan Dios Taytanchik. Kaypim kachkan Chuya Santo Espíritu, adoray. Mañakuy. Adoray. Adoray, wawqi pani, adoray. Aleluya. Aleluya. Imayna, imayna Silas, imayna Pablo kachkarqa. Chakin makin watasqa kachkarqa. Pero simin, simin, simin kicharisqa. Siminwan yupaycharqa Dios Taytanchik. Wichimkamurqa wawqi pani. Dios Taytanchikpa atin. Manachu Dios Taytanchikpas kaypipas chayta ruwanman. Manachu Dios Taytanchikpas qanwan ruwanman. Manachu qanwan ruwanwan. Wawqi pani. Manachu qanwan ruwanman. Manachu si qam qapari qaparisqani. Niykiman taytay. Hamun huk para. Imasahale antemisa. Oh, aliaise, elenamaiki alaha. Si qami ñuqa mañakusun. Si qami ñuqa ina, imayna Pentecostés hina mañakurqaku Dios Taytanchikta huk sunquwan. Bajamunqa, bajamunqa, bajamunqa ati. Si qami ñuqa huk sunquwan mañakusun, bajamunqa. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Iñiy chaypi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Adora Chuya Espíritu. Huktawanmi kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan. Muyurichkanña, muyurichkanña. Tukachkan sunquykita, tukachkan sunquykita. Laduykipi kachkan, chaypim pasyakuchkan. Iñiy, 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 iñiy wawqi pani. Iñiy que Dios Taytanchikmi kaypim kachkan. Que Dios Taytanchikpa Chuya Santo Espíritu kaypi pasyakuchkan. Munaychakuy, munaychakuy llaqtaypi. Munaychakuy. Oh, munaychakuy sunquypi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan. Kaypim Kaypim muyurichkan. Chuya Espíritu. Kaypim kachkan wawqi pani. Kachkan Chuya Espíritu. Chuya Santo Espíritu. Kaypim Chuya Santo kachkan Espíritu, Chuya munaychakuy. Espíritu. Munaychakuy. Munaychakuy, Munaychakuy. munaychakuy. Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, Munaychakuy sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, Munaychakuy sunquy ukupi. Hamuy, hamuy, Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy, Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy, Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy, Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy ni. Munaychakuy, Munaychakuy munaychakuy. Munaychakuy taytay. Munaychakuy Munaychakuy sunquy wasiypi. ukupi. Wasiyman hamuchun Chuya Santo Espíritu. Sunquyman, sunquyman, atiywan, atiywan rimanaypaq, atiywan rinaypaq, atiywan qayakunaypaq, atiywan taytay, atiywan, atiywan. Munaychakuy, Oh, gloria. munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, Munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Aleluya. Ay, chaypi adoray wawqi pani. Yucha, yupaychay chaypi. Yupaychay chaypi. Adoray chaypi. Adoray chaypi. Ama dejar wawqi pani. Gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Alaba y pani yupaychay. Gloria al nombre de Jesucristo, aleluya. Chayna panikuna, gloria a Dios, aleluya. Kaypiña kachkan ñuqanchikpa michiqninchik, gloria a Dios, aleluya. Kusikunchikmi paypa presencianwan panikuna. Chaynaqa takiykusunchik, aleluya. Allin chayaytam chayaykamunki, amén. Gloria a Dios, aleluya. Takisun panikuna wawqiykuna. Allin chayaytam chayaykamunki. Llapallaykiku Sikuywan nikiku allin chayaytam chayaykamunki. Llapallan iñiqkunam kusikuniku. Chayaytam chayaykamuni, llapallan iñiqkuna kusikuywan nikiku. Allin chayaytam chayaykamuni, llapallan iñiqkuna kusikuniku. Kuyaykikum Dios Taytapa sutinpi, kuyaykikum Dios Taytapa sutinpi. Kuyaykikum Dios Taytapa sutinpi, kuyaykikum Dios Taytapa sutinpi, kuyaykikum Dios Taytapa sutinpi. Aleluya. Kuyaykikum Dios Taytapa sutinpi. Kusikunikum, aleluya. Presenciaykiwan. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Kusisqa kachkanchik panikuna, gloria a Dios. Michiqninchik kaypiña ñuqanchikwan kachkan. Gloria a Dios, kanan Dios Taytanchikpa kaqninwan rimapayaykuwasunchik kay tuta panikuna. Amén. Gloria a Dios. Haykam llapamanta saludanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Llapaykichikta napaykuykichik kusikuywan. Kunan kaypiña kuska. Amén. Kuska. Aleluya. Huk ayllun kanchik ñuqanchik. Kuskan kawsakusun. Amén. Cristo hamunankama wañunanchik patakama. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Kawsanmi Diosninchik. Ari, aleluya. Ñuqa kaypi, aleluya. Amén. Kutimuchkaniña wak llaqta suyu Estados Unidos lawmanmi Tayta Dios aparuarqa. Amén. Aleluya. Pero saludaykusunchik. Gloria a Jesús. Amén. Kay Facebook, redes sociales, chay ukumantam achkallaña ñuqanchikta hatiwachkanchik. Qillqa uyarikunanpaq, noticiakuna uyarikunanpaq, llaqta masinchik, runasimi masi rimaqkuna ñuqanchik hina, amén. Kusikuywan, amén. Facebook, chaymanta kay YouTube nisqanpi, redes sociales nisqanpi, paykunapas kachkan, haykan kusikunkichik. Napaykusunchik, especialmente ñañanchik Sofía Sinsaya, Cusco lawmanta, haykan kusikunkichik. Amén, gloria kachun Diosninchikman. Amén, ñañallay Sofía, Tayta Dios saminchasunki, tukuy sunquywan qamtapas napaykuyki, llapallan Cusco llaqtata, llapallan runasimi rimaqkunata, amén. Chaypi kachkan Vitalina Chunoca, Ruth Karina, Daniel Cruz, amén, Daniel, ari kaypiñam rikukuniku, ñachu chayaramunkiña nispa, ari kaypiñam kachkanchik Cusco, amén. Victoria Rojas, maytaq Victoria, maymantaq hayakamuchkan Victoria Rojas, Tayta Dios saminchasunki Victoria, unqusqachu imaynaraq Victoria, amén. Aleluya, amén. Tayta Dios saminchachun, Lucía Torres, Mariela, Gustavo Rivas, Auro Yucra, Daniel Silvestre, Tayta Dios, hermanunchik Daniel, uyarichkankichikchu, amén. Daniel Silvestre, hamuyraq kayman, domingollanpipas Daniel, parlaytaraq munachkaniku qanwan, Aide Luz Tito, amén. Gloria a Dios, aleluya. Haykan kusikunkichik turinchikkuna ñañanchikkunawan. Ari ñuqanchik kuyanakunchik, gloria a Jesús, aleluya, runa simi rimaq pura, amén. Aleluya, tiyachaykuychik ratuchalla, amén. Gloria a Jesús, willaykusqaykichik. Amén, imaynan kay Tayta Dios apawan chay llaqtakunaman. Hinaspapas qamkuna yachanaykichik, ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Diosninchikpa obranqa huklla. Hukllam kay pachapi, kachkan Rusia lawpi, China lawpi, Estados Unidos, Europa, Perú, Chile, Argentina, huklla, huklla. Manam iskaychu, kimsachu, tawachu, mana, huklla. Achkam rimachkanku Cristomanta, pero Bibliapa nisqanpinapas, Bibliapa nisqanpinapas llutampi. Mana kanchu sana doctrina. Amén. Hinaspa paykuna, gloria al Señor, wakinta pantachichkanku, pero hukllam Tayta Diospa llaqtan. Kay obra Movimiento Misionero Mundial, kachkan Estados Unidos lawpi sana doctrina. Paykunapas peleachkanku allin batallata saqrawan. Imayna ñuqanchik peleachkanchik saqrawan, paykunapas takanakuchkanku saqrawan. Aleluya, pero chay obrakunam allinta, aleluya, ñawpaqman paykunapa richkanku. Kay Estados Unidos llaqtapim ñuqanchik hina iskay rimaynin. Huk rimayninmi inglés, huk rimayninñataqmi castellano. Imayna ñuqanchik kay San Pablopi kan huk rimayninchik castellano, hukninñataq quechuapi. Paykunapipas iskay iglesia, ñuqanchikpa imayna iskay kanchik, paykunapas iskay. Huk punchaw predicanku inglespi, huk punchaw castellanopi. Aleluya, chaynam saqrata paykuna takachkanku. Imayna ñuqanchikpas takachkanchik saqrata, amén. Mana allinta. Ñuqanchik peleachkanchik mana allinwan, chay mana allin engañakun, chay mana allin pantachikun, infiernoman runakuna apananpaq. Pero ñuqanchikta mana atinmanñachu pantachiyta, ñuqanchikqa yachanchikmi huk hatun Dios kasqanta, yachanchikmi, aleluya, ima obra vidanchikpi Tayta Dios ruwasqanta, imayna millay kawsaypi purisqanchikta yachanchikmi. Hinaspa imayna kunan Taytanchik sunqunchikta cambiaron chuyaman kusisqa purikunanchikpaq, hawka kawsakunanchikpaq, amaña traguwan takanakunanchikpaq, ni saqrapa makinpi kananchikpaq. Gloria a Dios. Chaynam paykunapas kachkanku. Ñuqa rini, aleluya, huk graduacionmi karqa sobrinaypa graduacionnin universidadpi. Chaymantam, aleluya, gloria al Señor, rirqani, amén, Tayta Diospa qillqan predicanaypaq, amén, Pastor Ángel Cabero nisqan esposanwan. Paykunam peruanokuna. Paykunapa madrinan ñuqa karqani, paykunata casarachirqani kay Perú llaqtapi. Pero paykunakunam pastorña. Amén. Pastorña paykuna. Hinaspam, aleluya, paykuna aparuwan chay hatun Washington nisqanman. Chay Washingtonmi nación, amén, chay suyu, capital de Estados Unidos. Chay llaqtam principal llaqta Estados Unidospi. Imaynam kay Perú llaqtapi Lima principal llaqta, chaynam chay Washington sutiyuq principal llaqta Estados Unidos. Chaypim kachkan presidente, chaypim sutin Casablanca. Amén. Amén. Aleluya, Washington DC ninkum paykuna. Gloria a Dios. Chay hatun llaqta, sumaq llaqtam kasqa. Pero chaypipas rikunki locokuna puriqta. Chaypipas rikunki kayna limosnakuna chaskikuqta. Ñuqa nirqani kay Washingtonpiqa manacha kanchu. Kasqam pinqaypaq kachkan, tikrayachkanku. Ñuqa nini kay gobernantekunaqa manachu kaykunata apanman albergueman maymanpas nini paykunawan purispay. Paykunam ninku kaykunaqa mana munankuchu. Aparqaku chaymanta escapakamunqa. Nispa problemata ruwanku paykuna callepi puriyta munanku nispa. Gloria a Dios, aleluya, amén. Chaynam wakinkunam nin, wa kachkanku pobrekuna, Perú llaqtapi pobrekuna, imaynataq mana chay apukuna yanapanchu pobrekunata ninku paykuna. Pero chay pobrekuna imanasqan pobrekuna qilla kaspanku, mana llamkayta munaspanku. Qullqi kaptinpas imata ruwanku traguman, mamacha taytachaman, chaynachu manachu. Ñakasqa purispan pobrekuna paykuna. Amén, chaynan chay runakunapas tikrarayachkanku Plaza Pampapi. Amén. Llakipaq warmikunapas kasqa chay chuchumika warmikuna. Chay apu llaqtapi. Entonces tukuy kay pachapim saqra, aleluya, engañachkan runakunata hinaspa ñakarichichkan runakunata. Mana kuyakuyniyuq rumi sunqu runakuna kasqanrayku. Wakinkuna Cristota riqsirqaku hinaspa piñakunku Tayta Dioswan. Rebelakunku Cristopa contranpi ñañaykuna turaykuna. Amén. Chaymantam rini, aleluya, Los Ángeles, California nisqanman. Chayman apawanku. Gloria a Jesús. Hayawaspanku. Amén. Rantisaq tikita, tikim sutin pasaje, avión. Rantipusqayki. Churaykuwan hotelman, paykuna pagakun, paykuna mikuchiwan, paykuna tukuyta ruwan, ñañaykuna turaykuna. Amén, rini wak suyukunaman. Amén, Ohio, Indiana, Norcross, Georgia, Atlanta nisqanman. Amén. Gloria a Douglas. Amén. Tayta Dios saminchaykuwan. Hinaspapas respaldaykuwan. Manam facillachu. Amén. Runapa llaqtanpi sayaykuspa ima uyankunata hawayman facillachu ñañaykuna. Mana. Kaypiqa ayllu hinas facilchalla rimanakunchik quichwapi. Wakpiqa wakinkuna inglesta riman, wakinkuna castellanuta. Ñuqa niyachachallaw yanapaykuway taytallay, manapas atisaqchu predicayta nispa. Amén, pero mañakuni Tayta Dios qamkuna mañapuwarqankichik ñuqapaq. Chaymi hatun victoria Tayta Dios quykuwan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, chaymi qamkuna yachanaykichik Tayta Diospa obran huklla. Wakpipas aleluya sumaq obram kachkan, suma sumaq. Chayna sasachakuypi. Imata hatun hucha wak Estados Unidos lawpi? Estados Unidos lawpi hatun hucha, paykunam confiakunku qullqipi. Trabajopi tuta tutamantam hatarinku. Amén. Masta llamkanqaku, masta gananqaku. Tuta tutamanta trabajanku. Amén. Las achikyaqtaqa purichkankuña. Kurriyllaña. Wakinkuna chayna kankichik qamkuna. Ya, qullqi, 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 qullqi nispa. Pero qamkuna samankichik 3, 4 de la tarde. Pero chaykunaqa samanchu. Huk llamkaymanña chayachkanku. Iskay llamkayman, kimsa llamkayman. Qullqirayku. Amén. Cristianon kani ninkuraqta. Ima cristiano kanki? Mana Tayta Dios allin kuyaqkunaqa manam cristianochu, nini ñuqa. Wak Perú llaqtapiqa kanmi horario. Kanmi horario llamkanapaq, horario Tayta Dios sirvinapaq, wasinman rinapaq. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaymi kay obra avanzan ñañaykuna turaykuna. Chaymi ñuqa rikumuni, aleluya. Imaynam paykuna kachkan wak Estados Unidos llaqtapi siervokuna, Tayta Dios allin serviqkuna. Amén. Ale kanmi colaboradorkunapas allin, sumaq musicakunapas kasqa, templonkunapas sumaqllaña, ñañaykuna alfombrasqa sumaqllaña. Gloria a Jesús. Amén. Porque chaykunapa qullqin kan. Paykuna rantinku, paykuna nin, pastor, ñuqa rantiykusqa alfombrata, hukchalla rantirun alfombrata. Ñuqa churaykusqa wak adornota, churaykun huk, chaynam paykuna. Gloria a Jesús, qullqisapakunaya. Amén. Gloria a Dios, chaymi ñañaykuna, ñuqanchikpas ñawpaqman rinanchik. Kachkanraq llaqtanchikkuna suyawachkanchikraq, saqra wischunanchikpaq, kay qillqa predicananchikpaq. Amén. Sayariykusun, qillqanta uyariykukusun ñañaykuna, kusisqam rikukuchkanchik. Amén. Ñapaykunin llapallan jovenkunata, amén, caballerokunata, diáconos, damaskunata, amén. Fielkuna qamkuna kankichik, chaynam ñuqanchik ñawpaqman rinanchik, Cristonchikmi kayllaña. Uyariychik, Cristonchikmi kayllaña. Manaraqmi chay anticristo churakuyta atinchu iglesia kay pachapi kasqanrayku. Chayllañam faltan. Ñuqanchik ripunallanchikñam faltan. Lliwmi kay tecnología lliwñam wakpi. Uyariychik kayta. Ñuqa chayaykuni, amén, Estados Unidosman. Yaqa suqta watachu qanchis wata qipaqa manam kaynachu kara. Qam chayaykunki, punkun kikichallan kichakun. Uyarichkankichik, kicharpariku. Ñuqañataq yaykuni bañuman, luzqa prendisqachi karqa nirqani. Pero mana cuentata qukuranichu aykuykuptin luz prendisqayta, prendisqa kanmanta. Ñuqa lluqsinaypaq maytaq llave apaganaypaq kanchu. Apagasaq kay luzta gastakunqa nispa. Manchik ñuqa tapuni maytaq llave. Mana kikillan apagakunqa, kikillan, kikillan apagakun. Hinaspa hasta bañokunapas, waterkuna. Chaypi qam tiyaykunki, kikichallan pasanqa. Imataq kay? Gloria a Jesús. Rantikuq rinki mercadoman. Manañam pagankichu chay chay cobraqkunaman. Kachkanku máquina, maquinaña. Chay maquinaman churaykunki ima apasqaykita kikichallan cobrakunqa vueltota qusunki. Chaymi tecnología. Chaymi profeta Daniel nirqa, cienciam avanzanqa último tiempokunapi. Chaykuna pasakuptinmi, pasakuptinmi, aleluya, hamunqa Salvadorninchik Jesucristo. Salvadorninchik Cristonchik. Kayllaña ñañaykuna, kusikusunya, amaña llakikusunchu. Suyachkanchik Cristonchikta. Mana yanqallachu kaypi ñakarinchik, waqanchik, mana, mana. Ñam Cristonchik apakuwasunña. Wakpim kachkan hatun llaqta, sumaq llaqta. Suyawachkanchik ñañanchikkuna, turanchikkuna, ripukuqkuna. Wakpim kachkan. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi ñuqa cumplikuni chiqapuni Perú llaqtapi mana rikunchikchu kay. Ari ña rikuchkankichik telefonopas. Amén. Mana nunca jamás kay telefonopi qam ñuqa piensaymanchu karqa qamkunapas kay kay 50 wata qipa imaynataq rikunakuchwan rikunakunqakus telefonopipas nirqaku rikunakunqakus. Ñuqa piensaranichu imaynataq chay kanman imposible nirqani. Chiqapuni kunan rikunakunchik. Amén. Teléfono, imayna chay tecnología. Chay Daniel profeta nisqan cumplikuchkan. Amén. Ima rimasqan cumplikunqa ñañaykuna turaykuna. Amén. Chaymi Bibliata uyarikunanchik. Bibliapi hapipakunanchik. Amén. Mañakuspa, hinaspa chaskikuspa, Santo Espirituwan huntachikuspa, ñawpaqman rinanchik. Amén. Gloria a Jesús. Hechos libropi ñañallaykuna, Gloria a Jesús. Liykusunchik Diosninchikpa qillqata. Hechos capítulo 12, verso 1. Amén. Qawaykus ñuqanchikqa hinallam mañakunanchik Tayta Diospa llaqtanpaq. Chaytam kay tema kanqa. Ñuqanchik manyachwanchu manapuni. Saqram atakawasun kay último tiempokunapi. Atakawasunmi saqra mana allin. Qam descuidakunki ña vencechirukunkiña. Vencerachikunkiña. Descuidon apaspa. Si qam takanki allinta, ma vencesunkichu. Imayna takanki? Iñiywan, oracionwan, kusikuywan. Ama millak, ama rabiaspa, ama chay sunquykipi, aleluya, mana allinkunata chaskispa. Satanasqa churakunqa sunquykipi, nisunqa tiyarunqa chaypi. Ma yanqam rinki, yanqam kayna, kayna, kayna. Chaymi qam wischunayki saqrata. Cuentata qukuspaqa, hamunqa mal pensamiento umaykiman wischunayki chaytapas. Amén. Gloria a Jesús. Llapanchikya liykusun, ñawinchaykusun, Hechos libropi capítulo 12. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Aleluya. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chay tiempopim rey Herodes wakin iñiqkunata ñakarichinanpaq qatikachaywan qallaykurqa. Juanpa wawqin Jacobtapas espadawan wañuchinankupaqmi kamachikurqa. Chaymi judiokunapa gustunpaq kasqanta qawaspan Pedrotapas presucharurqa. Chayqa pasakurqa mana levadurayuq tantata mikunanku fiesta punchawpim. Pedrota presucharuspanmi carcelman wichqarurqa. Hinaspam 16 soldadokunata tawanman rakinaruspan turnopi cuidachirqa. Payqa Pascua fiesta pasaruptinñam Pedrota juzgananpaq runakunapa qayllanman hurqumuyta munarqa. Chaynapim Pedroqa carcelpi allin cuidasqa karqa. Llapa iñiqkunañataqmi, imaninmi? Llapa iñiqkunañataqmi paypaq tukuy sunqunkuwan Diosta mañakurqaku. Papallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, rimapayawayku taytallay, rimapayawayku Diosllay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Irrequema yosé taytay. Rimay kay runa simi rimaqkunata, rimapayawayku, necesitaykikum papallay. Santo Espíritu hamuy vidaykuman, Chuya Espíritu rimapayay llaqtaykiman, jovenkunaman, caballerokunaman, damakunaman, ama hina kaspayki taytallay, ama hina kaspayki, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, oh releve kima arriba ya, santo, santo, aleluya, gracias papay, gracias, churiyki Jesucristopa sutinpi, amén y amén. Tiyachaykuychik. Tiyachaykuychik. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Kaypim ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesús. Kay Pedro, Juan, evangelistakuna Diosninchikpa qillqanta aparqaku. Gloria al Señor. Tukuy llaqtaman. Amén. Principalmente karqaku Jerusalén llaqtapi, pero karqam Herodes sutiyuq runa, millay runa. Amén. Señorninchik Jesucristopa tiemponpi, apostolkunapa tiemponpi, aleluya, chay llaqtapi mana munarqakuchu evangelio rimanankuta. Evangelio imaynan Cristonchikta, imaraykun Cristonchikta chakatarqaku chay llaqta? Aleluya. Yachankichikchu, imaraykutaq Jesucristonchikta chakatarqa chay llaqta? Jesucristonchikmi nirqa, ñuqam kani Tayta Diospa wawan. Si qam ninki chay ateo runakunata, ñuqam kani Tayta Diospa wawan, piñakunqaku. Satanás ukunpi kasqanrayku. Amén. Paykunam mana munarqakuchu Cristonchik Diosmanta rimananta. Mana munarqakuchu infierno kasqanmanta. Satanás mana munanchu ñañaykuna. Amén. Kay infierno chiqapuni kasqanta. Mana munankuchu. Satanás mana munanchu hanaq pacha chiqapuni kasqanta willananchikmanta. Chiqanmi kan hanaq pacha ñañaykuna. Chiqapmi kan uku pacha infierno kanpunin. Gloria a Jesús. Chaymi ñuqanchik yachanchik hinaspam suyachkanchik Cristonchikta ripukunanchikpaq. Chaymi ñuqanchik yachanchik runakuna huchasapakuna mana kay qillqata chaskiy munaqkuna Satanaswan kachkan. Satanás engañaron, Satanás hapipakun. Wakinkuna mana munanchu kayna rimananchikta. Satanás ima Satanasmanta riman. Amén. Satanasqa pakakunmi. Mana munanchu paymanta rimananta. Porque pay pakakuspan, amén, ale engañan runakunata huchapi kawsananpaq, huchapi kawsananpaq. Pero Cristo hamurqa hinaspa chay fariseo religiosokuna, paykunaqa manam karqachu ateukunachu, chay llaqtapi karqaku iñiqkuna. Fariseo karqa religioso. Por ejemplo, kay llapallan religionniyuq maypim iñikunku, Tayta Diospi iñikunku. Pero iñilla iñinku, pero manam kasukunkuchu. Tayta Dios nin, aleluya, huk religionta qamkuna riqsinkichik, chay religión tradicional. Chayta rimapayan Tayta Dios hinaspa nin, mana munanichu chay idolokuna qamkuna ruwanaykichikta. Mana munanichu chay idolokuna tuntunaykichikta. Mana munanichu chay fiestakuna ruwanaykichikta. Tayta Diosmi chayta rimapayan kay qillqanpi. Pero runakuna mana kasukunchu. Runakuna mana munanchu. Amén. Wakinkunañataqmi religioso evangélico. Amén. Paykunañataqmi kaynata ninku, Cristo wañurun, Cristo kuyawan, Dios kuyawan, ñuqa ayunakusaq, huchapakusaq, ayunakusaq, Tayta Dios pampachawanqa. Kayta ruwasaq, Tayta Dios pampachawanqa. Mana chuya kawsayman yaykuyta munankuchu. Munasqanta predicanku, qullqirayku predicanku. Hinaspapas paykuna huñunakunku, hinaspa, aleluya, pastorta uqarinku. Pastorta paykuna ukumanta uqarinku. Pero manam Tayta Dios uqarisqanchu chay runa, runapa uqarisqan. Paykuna nin, kay kachun pastorninchik, imaynam llaqta Israel, uyarichkankichikchu ñañaykuna. Tayta Diospa llaqtan Israelmi. Chay llaqtam Tayta Dios siempre, aleluya, dirigirqa chay llaqtata. Profeta Samuel karqa, pay mañakuq, santo, aleluya, Tayta Dios apaq, cuidaq chay llaqtata. Pero huk punchawmi nin, mana munanikuchu, mana munanikuchu, ñuqaykupas munanikun reyta, reyta, ñuqaykupas munanikun guerraman yaykuyta, chayna mañakurqaku. Amén, chay religioso llaqtakuna nin, ñuqaykupas munanikum, manam waka movimiento misionero munanikuchu, paykunaqa rajatablan, paykunaqa, aleluya, extremistakunam, paykunaqa huktawan bautizachikunku, kimsakama, tawakama, pichqakama, chaykunaqa kaynam, pantachiqkuna, millayllataña rimanku. Munanikuchu, ñuqanchikmanta hatarikusun huk pastorta. Haykatam ganakuyta munanki? Pagachkanku, mandachkanku pastorta. Munasqanman hina apachkanku pastorta. Chay pastorñataq qullqirayku churakun ñawpaqman. Poder en Jesús. Chaykunam pasakuchkan kunan tiempopi. Pero ñuqanchikqa hatikunchik Tayta Diosta. Ñuqanchikqa kasukunchik kay Biblia nisqanta. Chaymi ñuqanchik kasukunchik Tayta Diosta. Purinchik Tayta Diospa nisqanman hina. Wakinkuna envidiawanchik, wakinkuna chiqnikuwanchik, imaynam chiqnikurqa Cristonchikta, imaynam chiqnikurqa kay Jacob, Juanpa, aleluya, Pedrowan, evangeliota ruwachkaptin paykuna hapirqa presoman apachinanpaq, amaña rimanankupaq. Huk iglesiaña karqa. Amén, Santo Espíritu Jerusalén lawpi mañakuchkaptin wichikamurqa, chaymanta qallaykurqa iglesia primitiva. Amén. Chaymanta qallaykuptinmi, aleluya, suma sumaqllaña, aleluya, iñiyta qallaykurqaku. Chaymi religiosokuna mancharikurqaku. Imataq pasachkan? Kay ñuqa kuyaqniykuna manaña kuyawanchu. Chay tiempopi karqa, aleluya, rey César nisqan. Chay reyman manchakuq katakataqku llapallan chay runata. Muchaqku makinpi. kaynaykuqku, Señor nispa purich inclinayku ima chayna churaykukuqku. Pero Cristo Tayta Dios palabran nin, ñuqallam kani hatun Señor, ñuqallata yupaychawanaykichik. Manam kumuykuwaqchikchu pipa pipa ñawpaqninpipa. Chayna karqa paykuna mana munarqachu kumuykuyta Pedro Tayta Diospa qayllanpi, Tayta Diosta servikuspa. Pero paykuna piñakurqaku, llapa achkallaña runakuna qatiyta qallaykurqa. Primero Cristonchikta qatiyta qallaykurqa, chaymanta discipulunkunata qatiyta qallaykurqa. Imaynam kunan tiempokunapas runakuna kay nacionpi, tuklaw nacionkunapi, aleluya, kay obraman hamuyta hamuykuchkanku achkallaña, almanta salvaykuchkanku, aleluya, Tayta Dios respaldaykuchkan siervonkunatapas. Amén. Ñuqa qawamuni ñawiywan imayna Estados Unidos lawpi, aleluya, siervonkuna sana doctrinawan, sasa chay runakuna, amén, sasa. Paykuna, amén, llumpaychus, extremistakunachu, pero chiqap Tayta Dios, aleluya, serviqkunaqa, imayna ñuqanchik servikunchik, imayna ñuqanchik ñakarispapas, imaynapas chayamunchik, paykunapas chayamun, Tayta Dios alabananpaq, paykunapas colaboran, paykunapas rantichkan templota, paykunapas, aleluya, mañakuchkanku, ayunachkanku, vigilachkanku. Tayta Dios riqsiqkunaqa chaynam vidan kanan. Ayuno, vigilia, gloria a Jesús, amén, consagración. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa cuerpon, yacharanchikmi, amén. Paymi Cristo uman, ñuqanchikñataq kanchik paypa Tayta Diospa cuerpon. Tayta Diospa cuerponqa, amén, manam kanmanchu mana ima ruwaq. Tiene que funcionar. Amén. Imaynam kay ñuqanchik kanchik cuerpo, kay ñawinchik funcionachkanmiki, qawachkan, aw. Mam ñawsachu kanchik. Rinrinchikpas funcionachkan, uyarichkankichikchu. Rinriyuq kachik funcionachkan, cuerponchikpi. Chaynam qampas, kanki Tayta Diospa cuerponpa partin. Imataya ruwachkanki? Ruwachkankichu? Orakuchkankichu? Predicachkankichu? Aleluya, allinchu purichkanki? Tayta Diospa makinpi. Gloria a Jesús. Icha munasqaykitachu ruwanki? Ha mañakunki kayllapi? Mana. Ñuqanchikqa mañakunanchik wasinchikpi, purisqanchikpi, maypipas. Tayta Diospa qayllanpi purinchik. Paypa cuerponmi kanchik. Amén. Paypa, aleluya, partinmi. Chaymi yupaychanchik Tayta Diosta. Kuyanchik Tayta Diosta. Mana chayna kaspaqa, mana paypa partin kaspaqa, kachkanchik separasqa. Amén. Chaymi nirqa Juan 15pi, aleluya, Señorninchik Jesucristo, ñuqam kani sacha. Aleluya. Qamkunañataq kankichik ruru, qawaykuya. Juan 15. Ima ninmi? Gloria a Jesús. Cristonchikpa qillqanta yachanayki, paypa nisqanta. Ñuqam kani chiqap uvas planta. Amén. Uvas planta. Sacha. Taytañataqmi chakrapi llamkaq. Gloria a Jesús. Ñuqapi kaq kallmakunam mana ruruqtaqa paymi kuchurunqa. Gloria a Jesús. Paymi qawachkan. Qam kachkankichu chay sachapi? Paywanchu kachkanki? Icha manañachu ismurunkiñachu? Manañachu imatapas ruwayta munanki? Saykusqan saykurunkiña. Saykurunkiña. Ama saykuychu. Paypi hapipakuy. Tayta Dios hamuruspas, aleluya, ruturuwachwan. Paymi kuchurunqa. Ruruq kallmatañataqmi aswanraq rurunanpaq rawmapayaykunqa. Rawmapayaykunqa, o sea, imaynaya chay limpiaykunqa allinta qunanpaq. Chaynam trigukunatapas tarpukuspayki ama chay cizaña, ima cizañachu? Chay pastukuna, mala hierbakuna, mala hierbakuna mana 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 imaki? Indunanpaq. Indo. Mana indunanpaq ya, mana masta ganananpaq. Imata ruwanku? Limpianku. Juranku. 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 Triguchalla kayna kananpaq. Chaymi Tayta Dios juran. Kayqa manam valinchu, kayqa cizaña, kay sachaqa mana, kay trigo sumaqta, limpio, ñawpaqman richunku, wiñachu, fruto kananpaq. Amén. Imaynam kanman cizaña mana imapaq serviq. Triguqa fruto. Imam sirven? Runakuna mikunanpaq, tantapaq. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchikpas kanchik trigo. Imatam ñuqanchik frutunchik, ururunchik, imatam allin ruwayta, kuyakuyta. Aleluya, valiente kanchik. Amén, aguantanchik pruebakunata, saqrata wischunchik, kuyapañanchik runakunata, rimapayanchik runakunata, kasukunchik Tayta Dios nisqanta, diezmonchikkunatapas qunchik. Gloria a Jesús. Imapas faltaruwanchik, llamkanchik. Amén. Wakinkunaman llamkayta munankuchu, qillakuna. Y mana llamkankichu las 4 de la mañana, 5 de la mañana. Amén. Yarqaymanta kachkanku, puñuspa, mana ruwayta munaspa. Gloria a Jesús. Llamkananchikmi. Gloria a Jesús. Amén. Haykam amén ninkichik. Chaymi fruto. Cristianokunaqa, aleluya, qunanmi chay testimoniota. Fruto. Trabajador, trabajadora, manqillachu, mana. Llamkanku. Hinaspapas yanapanku. Imayna necesidadpi runakuna kasqanman. Chaymi ñuqanchik kay obrapi hamuspanchikqa siempre kasun saminchasqa, saminchasqa, saminchasqa. Saminchaspa kaspanchikmi, aleluya, ñakari ñurakuna mikuymanta ñakariptinpas quykusun. Manam kay purichwanchu, amén, manam kanchu, manam kanchu, pobrim kani. Pobre karqanki chay saqrawan tiyaspa, Cristowanqa manañam pobre kachwanchu. Si qam kanki pobre, mana allintachu ruwachkanki, Tayta Diospa qayllanpi alabay Tayta Diosta. Gracias, papallay. Entonces, ñañaykuna, amén, kaypim kay ireligiosokuna problemata ruwarqa. Kay Herodespas karqa religioso. Manam karqachu, mana ateo runakuna mana iñinchu. Paykuna nin, pero iñichkanku. Pero kay religiosokuna. Imata munara paykuna? Ama kay qillqamanta rimananta, ama Cristomanta rimananta. Chaymi carcelman amenazaspa aparqa. Gloria a Dios. Qamtapas apasunki. Quizás mana aysasunkichu carcelman, pero maymanmi aysasunki Satanás. Imaynataq quechuapi el desánimo? Hukmayayman. Hukmayayman. Mana atiniñachu. Atiniñachu. Qusaymi mana munanchu. Wawaymi kayna. Atiniñachu. Manañam riymanchu. Saqrata, saqrañataq nisunki umaykipi. Arimam atinkichu. Amaña riychu. Kurriña, paseamuy playapi. Paseakamuy llaqtaykipi. Kurriy amigaykikunawan, amiguykikunawan. Kufratinata ruway aylluykiwan, kurriña wakman. Imata munan saqra mana kay ambientepi kananchikta. Kay ambiente de adoración, de alabanza. Chaypim Tayta Dios huntawanchik, yachachiwanchik, umanchikman churawanchik, aleluya, payta qatikunanchikpaq. Chaypaqmi chayamunchik kay Tayta Diospa wasinman. Chaymi chayamunanchik, ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diosninchikpa wasinman. Amén. Haykam kusisqa kachkankichik Tayta Diospa wasinpi. Qampas chay redes sociales ukupi, gloria al Señor, aleluya, kachkanki qam. Amén. Ni gracias Taytay. Saqraqa piñasqam kachkan ñuqanchikwan. Saqraqa piensarqa quechuakunamanqa manam evangelio chayanmanchu nispa. Manam chayanqachu Cristo sunqunman quechuakunapa. Pero kunan tiempokunam achkallaña Cristunchik salvaykuchkan, achkallataña Cristunchik salvaykuchkan. Kunan tiempokunan Tayta Diosninchikpa qillqan chayaykuchkan sunqunman, runa simi llaqtanchikman, manam Perú llaqtallamanchu chayaykuchkan kay runa simiqa Bolivia llawman, Chile, Argentina, aleluya, llapallan mundupim kachkan Perú llaqta. Aleluya, peruano llaqta, kay llaqta masinchikkuna Ayacucho, Huancavelica, Cusco, quechuata yachanku hinaspam paykuna allin willakuyta rikuykuspanku uyariykukusaq. Tayta Dios rimapayaykunqa sunqunman. Chaymi, aleluya, Tayta Dios kay punkuta kicharun. Amén. Kay redes sociales manta yaykuchkanchik, tukuy llaqtaman, tukuy munduman, Cristunchikmi chayamunqaña. Cristunchikmi kayllaña. Avanzasun ñañaykuna, turaykuna, sasachakuy kaptinpas, imaynaña llaki hamuptinpas, paykuna manam, aleluya, manam paykuna manchakurqakuchu, manam paykuna saykurqakuchu. Llumpa llumpay sasachakuypim karqa discipulunkuna, Señorninchik Jesucristopa discipulunkuna. Amén. Wakinkunam ay rimapayawan kaynata, kaynawan, waknawan, mam atiymanchu, mam atiymanchu. Amén. Pero manam pipas carcelman apasunkichu Cristorayku, nitaqmi takas pipas takasunkichu, ni rumiwan chamqasunkichu, mana. Pero kay tiempopi rumiwan chamqaq carcelman apaq, aleluya, kay discipulukunata, Cristunchikpa discipulunkunata, pero paykuna niq privilegioymi niq, kay ñakarichkani Cristorayku, imaynam pay ñakarirqa ñuqarayku, ñuqapas ñakarisaq payrayku, hinallam predicasaq, hinallam hatikusaq, hinalla, hinalla, amén. Chaynam karqa, aleluya, kay primer apostolkuna, primer colaboradorkuna, amén. Chayrayku ñuqanchik uyarikunchik, amén, manañachiki kaypi hatikachawan, ari hatikachawachkanchikmi. Wakin religionkuna haykam yachankichik? Criticawachkanchik. Kay movimiento imaynataq curbatayuq kanqa, ja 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 ja. Amén, saqra burlakusunki. Wakri, amén, imaynataq kay walisqa purinqa, waliyuq nispa. Imatapas rimachunku. Paykuna imaynapas pachakuchunku. Satanaspa nisqanman hina pachakuchunku. Ñuqanchikqa pachakusun Cristunchik, Diosninchik niwasqanchikman hina. Aleluya. Tayta Diospaqmi kawsanchik, Tayta Diospaqmi purinchik ñañaykuna. Aleluya, pero manaraqmi ñuqanchik ñakarichkanchikchu. Imayna ñakarirqa kay discipulunkuna. Gloria al Señor. Amén. Chaymi paykuna, gloria a Jesús, karqa chay uvas plantapi nisqa hina. Cristo, Santo Espíritu vidanpi karqa. Chaymi paykuna aguantarqa. Chaymi paykuna hatun respaldasqa karqa Juan Pedro. Pim respaldarqa paykunata? Iglesia. Paykuna yacharusqa, amén, Pedro, pastornin karqa Pedro, preso. Pero paykuna mañakurqa, taytay, wischuy saqrata, taytay, yanapay Pedrota, taytay, nispa paykuna mañakuqku, mañakuqku, aleluya. Hinaspam paykuna mañakuchkaptin, gloria a Jesús, aleluya. Paykuna mañakuchkaptinsi, aleluya, verso 6 nin, chay tutas Pedroqa iskay cadenawan watasqa hinaspa iskay soldadokunapa, aleluya, chawpinpi puñuchkarqa, guardasqa ama lluqsinanpaq. Imanasqam munarqa? Ale chay religiosokuna ama lluqsinanta, ama palabra predicasqa kananpaq, ama runakuna salvakunanpaq. Chaykunam saqrapa artimañan, Satanaspa. Usan runakunata, amén. Runata usan Satanás. Amén. Ari, chay runakuna, aleluya, makinpi churakunku, pero mana yachankuchu saqra vidanpi kasqanta. Paykuna piensanku allin ruwasqanta, pero Satanás kikinmi usan, gloria vidanta. Chaypi pay Pedro kachkarqa, gloria al Señor. Amén. Aleluya. Hinaptinsi, verso 7, chayna kachkaptin qunqayllamantas Señorpa angelnin chaypi rikuriykuspan chay carcelta kanchayninwan huntaykurqa. Tayta Diospa presencian chayaykamurqa. Imarayku? Iglesia mañakusqanrayku. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik siervokunapaq, kay obra ruwaqkunapaq. Hayka mañakunchik? Mañakusun. Aleluya, kay obranchikmi kan siervokuna. Gloria a Jesús ñakarichkanku. Amén. Oficiales internacionales, oficiales nacionales. Paykunapa llamkayninqa llumpay sasa ñañaykuna. Purinan kayman, purinan wakman, man fácil challachu. Qamkuna ninkichikchiki, ay, ima sumaqraq avionman ichiykuspa kayman wakman. Man. Amén. Qamqa ni puñuytapas atinkichu. Tuta tutamanta. Amén. Rinki, sayanki. Wakan kay sobrinaykuna pasajeta, amén, urquykun barato nispa. Huk empresapi. Chayachisunki kayman, chayachisunki wakman, pero qam suyanayki. Hinaspañataq, amén, ima sutin napi, la cola. Quichuapi, hay que hacer cola. Kay. Iskay hora, tawa hora, sayay, sayarispa. Manaña tiyaykuyta atinchik atina atin atinañachu. Ay, maypiraq tiyaykuyman, pero mana. Sichu qam kaylaman churaykunki, pierderunki colaykita. Imataq sutin cola? ¿Ah? Ima sutin? Fila, fila. La fila, la cola ninchik ñuqanchik, chay filata ruwana, fila. Chaymanta suyan kaypi tinas huktawan. Huktawan ichiykunki, huktawan tiyan, huktawan sayanki, huktawan fila, fila, fila. Chayanki, suyanki, sasa, sasa. Chay siervokuna chayan kayman, chayan wakman, wakin llaqtapi allin, wakin llaqtapi pelea, wakin llaqtapi guerra, wakin llaqtapi millay, sasa, sasa. Paykunapas kachkan, amén, peligropi. Ñuqapas kay avión ichiykusa kayna altopi. Si avión pasaykun ukuman. Ari ñuqaqa pasakuyman hanaq pachaman. Amén. Pero Tayta Dios guardan. Tayta Dios nin manaraqmi. Llamkachunraq nispa. Kutichimuwan ñañaykuna. Amén. Hatunmi Diosninchik. Kuyakuyniyuqmi Tayta Diosninchik. Gloria a Dios, aleluya. Haykam hatikunchachik, hatikuchkanchik Cristonchikta. Haykam chiqapuni iñinkichik Cristopi chiqapuni qamkuna yachankichik Cristonchik kawsasqanta, ñuqanchikwan kasqanta. Yachankichik punichu. Y chay, chay religiosokuna hinallachu. Iñikuni, iñikuni. Isaías libropi nichkan kaykunaqa simillanwanmi nin iñikuni, sunqunqa karu karupi. Sunqunqa negociochampi. Sunqunqa wasichampi, chakrachampi. Sunqunqa carrochampi. Aleluya. Wasiyta ruwakusaq. Alquiler. Imaynan quechuapi alquiler? Imanaypaq? Arriendakunaypaq. Chaynan Guillermina qampas wasiyki piensachkanki, Arriendakusaq, arriendakusaq. Aleluya. Amén. Gloria kachun taytanchikman. Arriendakusaq, arriendakusaq. Wasichay, wasichay. Ñachu kayna. Mana, mana. Sunqunchikpi kanan Cristonchik. Sunqunchikpi kanan Tayta Diosninchikpa obran. Sunqunchikpi kanan saqra wischuy, mañakuy, Santo Espíritu vidaykiman chayamunan. Urgente, ñañaykuna, urgente. Santo Espíritu necesitanki. Llaqtakunaman rinaykipaq. Manan sapallayki chayamuwaqñachu. Qampas ña huñunaykiña. Kachkanmi kay allin willakuy wasikunapi kanan huñunasqa kachkanku achka. Tayta Dios saminchachun. Huñunakunku uyarikunankupaq. Tayta Diosta orakunku, aleluya, churaykunku Facebook nisqanpi. Tayta Dios saminchasunki, ñañallay, turallay, chay ruwasqaykimanta. Kay qillqa necesitan. Aleluya, chay ñañanchikkuna Cusco lawpi, Ayacucho, Huancavelica. Gloria kachun taytanchikman. Qamri kaypi kachkan, quechuakuna kachkan tukuy lawpi, ni apamunkichu, ni aysamunkichu. Aysamuy quechua rimaqkunata, jovenkuna. Imata munankichik? Kay quechua rimaqkuna saqra hinalla hinalla pantachinanta, hinalla pantachinanta, amaña pantachichunchu, rimapayasun, hayasun, ale mañakusun paykunapa, saqrata guerraman churasunchik ñuqanchik. Gloria a Jesús, chaypaqmi ñuqanchik riqsiykunchik Cristonchikta. Chaypaqmi kay qillqata entiendinchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Wakinkunam nin, allinmi ñuqapas iñini Diospi. Manam iñiyllachu, sirvinanchikmi, adorananchikmi, kasukunanchikmi. Kasukuqkunam Tayta Diosta kuyan. Mana kasukuqkunam, wakin religiosokunam, amén, ninku Dios arí, ñuqa iñinim, kayqaya Diosni, mamachay, taytachay, chay mana kasukunkuchu. Chay mamacha taytachanmi apan mayman, huchaman, huchaman, huchaman. Huchapakuqkunaqa saqrapa makinpim. Uyarichkankichu? Chaymi ñuqanchik. Qam rikuchkanki, runa masiykikuna huchapakuchkan, mañakunayki. Manam hawkalla kawaqchu. Mañakunayki, saqrata wischunayki. Aleluya. Ayunanayki, vigilanayki. Chaymi huk trabajo, hatun trabajo. Tayta Dios quykuwanchik, tiemponchikta qunanchik paykunapa. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Amén. Kaypim chaynalla kay llaqta mañakuchkarqa tukuy sunqunwan. Amén. Imapipaqmi Pedropaq carcelman yaykuchisqanta yacharusun paykuna mañakuyta qallaykurqa. Chaypi kachkarqa Herodes. Amén. Aleluya. Juicioman apananpaq. Aleluya. Amén. Pedrota. Aleluya. Hinaptinsi qunqayllamanta imam pasarusqa? Huk ángel yaykuykusqa. Kancharispa ukuman yaykuykusqa. Hinaptinsi, gloria al Señor, rimapayaykusqa Pedrota. Amén. Waqtanman llapchaykuspan rikcharichirqa, puñuchkarqa, tuta horas karqa chay. Pero imatam ruwachkarqaku iglesia? Vigiliapi kachkarqaku. Tuta horas vigilia, chaypi kachkarqaku. Chay ángel rikchaykachirqa Pedrota. Rikchariy Pedro. Hinaspansi utqayman hatariy, hatarimuy. Hinaptinsi Pedro makinmanta cadena pay presokunaqa cadenawanmi kayna. Kaynam kawsanku. Chakinpi churanku, makinpi churanku. Pobrekunalla imaynaraq chay sasa sasa. Amén. Chayna karqa, chay ángel yaykuykuptinsi, aleluya, Pedropa makinmanta cadenakuna wichirukurqa. Wichirurqa. Uyarichkankichikchu? Angelñataqmi nirqa. Amén. Tayta Diospa presencian hamuptinqa cadenakuna, qampa cadenayki kanqa. Wakinkunam cadenasqa purin. Saqrapa cadenasqam purinku. Chaymi templopi puñunku. Amén. Amén. Chay cadenakunam paskasqa kanqa Tayta Diospa presencianwan. Tayta Diospa presencianwan. Wakinkuna cadenasqa simin mana rimayta atinkuchu. Tayta Diospa presencian suficiente chay cadenakuna wischusqa kananpaq, qam rimanaykipaq, llaqta masiykiman rimanaykipaq, kayman wakman rispayki kuyakuywan rimanaykipaq, mamaykita taytaykita rimanaykipaq. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, aleluya. Tayta Diospa presencian. Amén. Chayta. Amén. Cadenas, cadenakuna. Gloria al Señor wichisqa karqa. Angelñataq nirqa. Aleluya. Wiqayniykita allinta watakuy hinaspayki usutaykitapas churakuy nispa. Chay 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 runakuna guardaqku chay mansutin chay soldadokuna puñurusqa. Wañuy puñuyta, roncayta qallaykusqaku. Amén, ladonpi kaqkuna. Payñataq ña uhutanta churakuchkarqa. Ña churakuchkarqa ya corrianta watakunanpaq, lluqsinanpaq. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Pero ñataqsi, aleluya. Chaynata Pedro ruwaptinsi chay ángel nirqa, kapaykiwan wankukuspayki hatiway. Paykuna karqa kapan. Chay nisqanta kasukurqa Pedro. Kapaykuspa, hatiway. Hamuy ñuqawan. Aleluya. Amén. Tayta Dios atiyninmi karqa. Así chaymi ñuqanchik mañakunanchik. Ale presuchasqa, saqrapa presuchasqan kachkan runakuna. Mana carcelpichu, pero purichkanku, pero saqrawan chay alman preso, cadenawan kachkanku. Ñuqanchik mañakusun, Tayta Diosmi paskanqa. Paskanqa chay cadenata. Mamaykipa cadenanta, taytaykipa aylluykikunamanta paskanqa. Pedroñataqsi lluqsiruspan angelta hatirqa. Ichaqa mana yacharqachu angelpa ruwasqanqa chiqap kasqanta. Musquypi hina pay purichkarqa, gloria al Señor. Aswanqa piensarqa visionllachik kayqa nispa. Ichaqa iskay punkupi kaq soldadokunapa ñawpaqninta pasaruspanñataqsi, aleluya, fierro punkukunatapas chayaruspa hinallas fierro punkupas kicharirukusqa. Aleluya, chaykunata lluqsiruspankus huk calletaña richkaptinku chay angelpa qunqayllaña, aleluya, qunqayllamanta sapallanta saqirurqa. Hinaptinñataq Pedro musyakuruspan nirqa, kunanmi ichaqa chiqapuni kasqanta yacharuni. Señormi angelninta kachamuwarqa Herodesmanta hinaspa llapa judiokunapa makinmanta librawananpaq, nispa. Payqa libriña kaspa. Pero qam ninayki imanasqa? Chay iglesia mañakusqanrayku. Tukuy sunqunwan mañakusqanrayku. Hatun milagro pasakurqa. Ima allinmi mañakuy, ñañaykuna. Ñuqanchik yachachkanchik ayllunchikkuna watasqa kachkan, cadenasqa kachkan. Chaypaqmi vigilia, tukuy sunqunchikwan mañakunanchikpaq. Rikusunmi ñañaykuna Tayta Diospa glorianta. Imaynam rikurqa kay iglesia hatun obrata. Watasqa chakin makin karqa, pero Tayta Diospaqqa manam kanchu imapas sasa. Amén. Aleluya. Chaynatas, aleluya, kusisqallaña pasarqa, gloria al Señor, chay vigilia ruwasqanman. Chaypi paykuna kusikurqaku. Chaymantañataqsi, aleluya, Herodes imataraq nirqa, imataq pasarurqa. Pero paykuna rikurqa milagrokunata. Pero chayna milagrokunata rikuchkaspanpas, paykunam, gloria a Jesús, rumi sunqu karqaku. Chaymi kay mundopi rikuchkanku milagrokunata. Vidanchikpi rikuchkanku milagrokunata. Pero paykuna mana iñinkuchu. Haykam amén ninkichik. Makiykichikta uqarispaykichik. Chayna punin. Pero ñuqanchik batallananchik. Ñuqanchikmi, aleluya, entiendenanchik kay qillqata. Entiendespanchikmi ñuqanchikpas Tayta Diospa makinpi churakuspanchik batallananchik, mañakunanchik, vigiliama, vigilaspa, tutallamanta. Gloria a Jesús, Tayta Dios churawanchik chay vigiliakuna ruwananchikpaq, almakuna kuyananchikpaq. Manachu qam almakunata kuyanki? Mañakuy Tayta Diosta. Manachu munanki, mana munankichu vigiliata, ayunota? Imaynam kay avionpi purispa ñuqa huk warmiwan tiyaruni. Kasqa testigo de Jehová. Payñataqmi niwan kaymi, kaypi arí ñakarichkanchik, aleluya, kay paraíso chayamunankama, amén, pero Tayta Dios quwanchik, bendiciwanchik, kayna wakna, kayna wakna, amén, Cristomanta, lluta predicayta qallaykuwan. Hinaptintaqmi ñuqa nini, qamkuna ayunankichikchu, nispa. Ima ninki? Ayunankichikchu. Mana ayunanikuchu, pero imanasqa mana ayunankichikchu. Cristonchikqa yachachiwanchik ayunomanta. Chayqa importante ayuno. Manaña peleayta munaranichu, porque pay nirqa ñuqam kani qullqisapa, negocioymi kan Florida, Estados Unidos, ñuqam kani nacionalizada americana, imakunatanchik rimapayawan hatun kasqanta. Ñuqañataq nini, hayka nacionkunamantaq chayaranki qam, nini. Arí, ñuqa chayani Lima llaqtaman, kaypi ñuqa nacional, llamkaniyá, llamkani, llamkanam qullqiyuq kanapaq, kayna wakna. Pero maykunaman chayaranki qam, nini. Arí, chayanim kay estado Washington, kaykunaman, pero manachu chayaranki Israel llaqtaman? Mana, manam chayanichu. Ñuqa chayani, ñuqa nirani, ñuqam kani misionera. Imataq chay misionera? Misioneraqa kay palabra apaqmi. Almakunaman, kay palabra Diosninchikpa Jesucristo nisqanta rimaqmi, kayman wakman rini. Yacharachu imayna misionera kasqanta, manachu yachanki, yachachini. Misionera kaspaymi rini, kayman rini, qaway, uyariy kay maykunan chayasqayta. Chayani Israel llaqtaman, chayani wak Inglaterra lawman, Londres lawman, chayanitaqmi Escocia lawman, Suecia, Suiza, Roma, Italia, qawarayaw. Imaynataq chayqa, ima Tayta Dios ya punkuta kichan. Tayta Dios imaynachu ruwakun, pero paymi ruwakun. Chaymi, aleluya, Diosninchik niwarqanchik, riychik, riychik. Manam nirqachu folletota ruwaspaykichik, ranti, qullqita ruwaychik, chay folletokunawan librochakuna, librochatam paykuna rantikunku. Atalaya nisqanta, manam chay kanchu. Ñuqanchik kikinchikmi kanchik atalaya. Ñuqanchikmi atalaya rimananchik, kayman, kayman rinanchik. Nispa nini, gloria a Dios. Chaypi ñuqa Tayta Dios entiendechiwan, manam kanchu carrera, manam kanchu empresa, ni qullqi, ni carrera profesional. Tayta Dios sirviymi aswan valisqa masta, masta. Aswan masta ñuqa entiendechiwan Tayta Dios, hatun kuyakuyninmanta, hatun atiyninmanta aswan masta entiendini. Ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chaymi pay upallaruspa, piensapakuspa, ñuqañataq puñurparisqan, imataya piensapakurqa. Amén. Gloria a Dios. Tayta Dios siempre testimoniota. Aleluya. Vidanchikmi testimonio. Vidaykim kanan testimonio. Vidaykim kanan superior. Wakin jovencitakuna, arí ñuqapas iglesiaman rini, Bibliaypas kachkan, pero pintapasqa. Amén. Pero ñuqa nini, Ñuqapas qamhina karqani jovenchalla kaspa. Iglesiaman rirqani pintapasqa pantulniyuq, pantalonniyuq. Pero vidayqa igualchalla karqa, mana cambiarqachu. Tayta Diospa qillqan kasukusqaymantam pacham Tayta Dios cambian vidayta. Kay palabra kasukusqaymanta pacham Tayta Dios, aleluya, vidayta lliw cambiarun hinaspa allin kawsayman aparuwan. Gloria a Jesús. Chaymi chiqap testimonio ñañaykuna turaykuna. Kawsanmi Diosninchik. Manam burlakuchwanchu Diosninchikmanta ñañaykuna. Manam kayqa religionchu. Manam kayqa iñinin Diospi Biblia ñuqapi ñuqam kani Movimiento Misionero Mundial. Manam chaychu. Kayqa chiqapmi Cristo qatikuy. Chiqapmi vidanchikpi puni Cristo kawsanan. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Chaymi Romanos libropi kichaykuy Romanos librota ñañaykuna. Amén. Apóstol Pablo, gloria a Jesús, rimapayan, yachachin kay Roma llaqtata. Romanos capítulo 6. Amén. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Kaypi nin, gloria a Jesús. Aleluya. Verso 15 manta nin. Amén. Servipakuqwan rikchanachiymanta. Amén. Ñuqanchik servinchikchu Tayta Diosta ñañaykuna. Aleluya. Ñuqanchikmi kanchik mana huchayuqña. Chiqapchu kanchik mana huchayuqña icha huchapichu purichkanchik. Apóstol Pablo rimachkan mana huchayuq, mana huchayuqpiña puriq puriq runakunamanta. Manam nichwanchu ñuqam qatikuni Cristota huchapi kawsaspa. Amén. Chaymi nin, aleluya. Apóstol Pablo nin, hinaptinqa imatataq ruwasun? Imata ruwasunchik? Liyman hina manaña kawsaspa Diosta kuyayninman hinaña kawsasqanchikraykum aswanqa huchallikusun. Amén. Imataq pasarqa? Aleluya. Chay tiempopi runakuna Antiguo Testamentopiraq iñikurqaku. Ley nin, ley, ley, ley. Pero chayqa karqa qipa tiempopi o ñawpaq tiempopi. Kunanqa kachkanchik tiempo de la gracia. Cristonchikpiña iñikunanchik. Manaña ñuqanchik salvakusunchu leykunapi hapipakuspa, sino Cristonchikpi hapipakuspa. Mana ñuqanchik wañuchichwanchu turukunata, vacakunata. Amén. Imaynan chay tiempopi huchankurayku turuta, vacakunata ofreciqku. Ñam ñuqanchikpa huchanchikrayku ofreciykukun Cristo. Yawarninta chaqchuykun huchanchikrayku. Manañam kanchu imakuna ofrecinanchikpaqqa. Chaymi ñuqanchik ñawpaqman allinta purinanchik. Gloria a Jesús. Amén. Qamkunaqa yachankichikmi sichum pipas huk patronta kasunanpaq hinaspa esclavo kananpaq entregakun hinaspa chay kasukusqan patronqa esclavomanmi rikur chay esclavonpaqmi rikurirun. Ñuqanchik qipa tiempopi ñañaykuna karqanchik Satanaspa esclavon. Satanás karqa patronninchik. Pay mandawan ñuqanchikta mandawaq mandawaqchik mandawaqchik. Imaynam? Mandawaranchik. Satanás mana allin. Amén. Ñuqanchik ni cuentata qukuranchikchu mana ñawiyuq kaspanchik. Apawarqanchik imaman? Huchapakuyman, huchapakuyman, huchapakuyman. Ñuqanchik mana atirqanchikchu defiendekuyta. Esclavo karqanchik. Esclavoqa manam ni rimaytapas ni defiendekuytapas atinmanchu. Amén. Chayta yuyarichichkan Roma llaqtaman. Amén. Kaytapas yachanchik ñawpaq vidanchikqa Cristowan kuskam chakatasqa karqa. Huchallikuq sunqunchik tuñichisqa kananpaq, chaynapi hucha manaña ñuqanchikpa vidanchikpi munaychakunanpaq. Chaymi Cristonchik wañurqa manaña hucha vidanchikpi munaychakunanpaq. Imaninanmanta qipa tiempopi llullakuq karqanki, llullakuchkanki, llullakuchkanki, saqram llulla llulla. Si qam llullakunki, saqra ukuykipi kachkan. Pero Cristo chay llullakusqaykirayku wañururqa, mana llullakuyta atinkiñachu. Saqra makinpi kaspayki qam piña piña karqanki, warmiykita takarqanki, celoso runa karqanki. Pero chay Esclavo karqanki saqra makinpi. Pero Cristoña chayta, amén, qampa chay huchaykita, huchaykipaq yawarninta ña pagaykunña, qam libreña kanki chaymanta. Manaña maqankichu, ñakarichinkichu warmiykita, kuyankiña. Chayna imaynaña huchayki karqa, pero Cristoña, aleluya, chay huchaykirayku wañurqa. Amén. Pipas huchapaq wañuruspan, huchamanta pipas huchapaq wañuruspaqa, huchamantam libreña rikurirun. Cristowan kuska wañukuspaqa, paywan kuskataqmi kawsakusun. Amén. Paypaqñam kawsakunchik. Paypañam ñuqanchik kanchik. Paymi libreyachiwanchik, ñañaykuna. Haykam libreña kankichik. Haykaña manaña huchapakuyta atinkiñachu. Manaña, aleluya. Wakinkunam piensan, a mí imaynataq kaykuna, fuerza de voluntad, manañachu trago, borrachuqa manañachu tragota toman. Imataq pasaron? Cristo cambiaron. Wak suwaqa manañachu suwakun, manaña. Waka, wak runa carcelpi karqa, millay runa karqa, manañachu chaykunata ruwan, manaña. Cristo salvaron, manaña huchapakunchu. Gloria kachun taytanchikman. Haykam amén ninkichik. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchik manañam qipa tiempopiñachu, ama puñuychikchu, ah. Haykam alabankichik taytanchik. Alabay, alabay. Mundo enteroman richkankichik. Ale kay camarógrafokuna imatataq kunan grabasaq? Puñuchkankutaq piñallaña qhawapayaykuwan. Imaynataq qamkuna chaynata qhawapayawachik, qhawapayachiwachkankichik. Alabaychik tayta, taqllakuychik, taqllakuychik, fuerte, fuertita, aleluya nispaykichik, aleluya, fuerte, fuerte, fuerte. Qamman kachun gloria, taytay, qamtam servikusqayki, qamtam papallay, aleluya. Amén. Ima sumaqmi ñañaykuna. Ñuqanchikqa, aleluya, servikusunchik pitam? Tayta Diosninchikta. Qipa tiempopitam servirqanchik. Satanás makinpi karqanchik. Allinchu chay? Pero antesmi riqsirunchik Cristonchikta. Kananqa saqraqa kachkan. Maypim kachkan? Kay, debajo de nuestros pies. Somos autoridad ahora. Ñuqanchik mana saqrata fuera pasakunqa kurillaña. La sangre de Cristo pasakunqa. Kunan kanchik ñuqanchik paypa patronnin kanchik ñuqanchik. Qipa karqanchik patron kunanqa mana manchakuwanchik saqra. Chaymi Cristowan juntachikunayki, chaymi fuerte kanayki, valiente kanayki. Ama engañachikuychu, ñañallay, turallay, aleluya. Gloria a Dios. Amén. Amén. Sayarikuy. Tayta Diosman graciasta huy. Gracias, papallay, Diosllay. Aleluya. Qammi kanki hatun Dios. Sichu qam Tayta yurinpayaykusunki. Amén. Rimanpayaykusunki. Chiqapchu qam kanki. Chiqapuniñachu manaña huchayki kanchu. Hicha kachkanraq chay aleluya hucha. Hamuykuy altarman. Manaña huchayuq kanaykipaq. Saqrata wischunaykipaq. Ni Cristo hamuy vidayman yawarniykiwan limpiaway. Mana ñuqaqa munaniñachu saqrapa esclavon kayta, demoniopa esclavon kayta mana munanichu. Y requema ya sé. Santo Jesucristo, aleluya. Yanapaway papallay, chay llaqtakunata yanapay. Aleluya, yanapay, qampunin kanki taytay, glorificakuy, llaqta masiykupi, amaña Satanás engañachunchu, huchapi runakuna, waqaypi purichkanku, sasachakuypi huchanrayku, y requema ya sé, entiendichi. Taytay, mañakuy llaqtaykipaq, aylluykipaq, wawaykipaq. Oh, Jesucristo, almaymi alabasunki, taytallay, Diosllay, salvay, taytay, wawaykikunata uqariy, sirvuyki kananpaq, sirvayki kananpaq, manaña munanikuchu huchapi puriyta, manaña munanikuchu saqra makinpi puriyta, qampa makiykipim puriyta munaniku, salvawayku, tayta, yanapawayku, y requeme rebebebe. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Tayta yuyayman kutichiwayku. Yanapawayku taytay. Chiqapunim qam kawsanki. Chiqapunim taytay. Y relevey kima arriba babayase. Aleluya, aleluya. Chuyam kanki taytallay, chuyam kanki Diosllay. Urikima arriba vayase. Oh, maravilloso. Oh, precioso. Aleluya, aleluya, aleluya. Taytay kuyaykim. Yupaychaykim taytay. Santo Espíritu hamuy vidayman. Wanakuni huchaymantani. Manaña munanichu saqrapa esclavon kayta. Manam paywan mandachikuyta munaniñachu. Cristo hamuy vidayman. Autoridadta huway taytay. Saqra llakichiwarqa. Saqra waqachiwarqa. Taytay qanmi libertaykuwanki. Qanmi kay cadenasniykunata taytay. Qampunim taytay. Aleluya. Qanmi taytay libreta churaykuwanki. Yanapaykuway, yanapaykullaway Diosllay. Ni papay chaypi rimapayay kaypim kachkan Diosninchik. Kuyawaspanchik hamun Diosninchik. Llakipayawaspanchik. Cuentata hukuy ñañallay, turallay. Manam sapallaykichu kanki. Aleluya. Qam riqsikuy huchaykita. Qam riqsikuy imayna saqra makinpi kasqaykita. Imaynam taytachata qipirqanki. Imaynam qam huchapayarqanki mamachakunata saqrata. Kunanqa taytata, tayta Diosta kasukuy. Wanakuy huchaykimanta. Aleluya, vidaykita cambiay. Saqraqa apasunki huk warmiwan, huk qhariwan, huk qhariwan, huk warmiwan kanaykipaq, pinqaypi kanaykipaq, llakichisunaykipaq. Amaña llakiychu, amaña waqaychu, huchaykimanta wanakuy. Aleluya, aleluya. Gracias, Jesús. Aleluya, taytay. Taytay. Haykatam kuyayki. Taytay. Haykatam kuyayki. Taytay. Kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa taytallay. Oh, Jesús. Mana qanwanqa. Aleluya, wañurullaymanmi taytallay. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa papallay. Rekeme rebebebe. Kuyaykim taytay. Yupaychayki Diosllay. Aleluya. Mana qanwanqa imaynaraq kayman yupaychay yupaychay mana qanwanqa wañurllaymanmi qanmi kawsayta quwanki qanmi vidayta akchinki qanmi adoray adoray Tayta Diosta Taytay pampachaway ni pampachaway Taytallay salvay almallayta salvay ñuqapas Taytay rimapayasaqmi aleluya llaqta masiyman apamusaqmi almakunata batallasaqmi Taytay manam sapallaychu hamusaq irakamayase wishuyllapa supayllapa mana allinta manam Taytay pinqakusaqchu manam pinqakusaqchu oh relevay kima arribayase qanwanqa imaynaraq kayman mana qanwanqa wañurllaymanmi mana qanwanqa papallay imaynaraq kayman oh Señor mana qanwanqa wañurllaymanmi Aleluya rimapayay Diosninchikta kuyaykim ni yupaychaykim taytay hatun Dios kawsaq Dios yupaychayki manam kanchu Dios hamina papallay llumpay llakipayakuq llumpay yanapayakuq taytay gracias qamllam kanki sapallaykim taytay irekema yashile bebé qamllapuni taytallay yupaychayki tukuy sunquywan aleluya hinalla taytay glorificakuy kay runa simi rimaqkuna llaqtapi cambiay vidallanta taytallay aleluya aleluya gracias Jesús aleluya haykama alabankichik Tayta Diosta. Aleluya. Gloria a Jesús. Tayta Dios saminchachun. Redes sociales ukumanta. Aleluya llaqta masinchikkuna. Amén. Quechua rimaqkuna. Mónica Galindo. Tayta Dios saminchasunki. Amén. Samuel de la Cruz Carvajal. Desde Paucarbamba, Churcampa, Huancavelica. Haykan kusikunkichik. Churcampa, Huancavelica. Muy bien, Samuel de la Cruz. Amén. Aleluya. Hinalla hampas apay kay comparte llapa quechuakuna kay llaqtakunaman chayachun Diosninchikpa qillqan. Amén. Kusikunchikmi, amén. Juana Moreno, Tayta Dios saminchasunki, Rolando Conde, Paola Velázquez, Felipe Chambi, amén. Jessica León, Tayta Dios saminchasunki, Eleazar Rojas, Dorita Villafuerte, Valentina Huanca, Gustavo Rivas, Rodríguez Jesse, amén. Nelly Marín Villafuerte, Ignacio Quispe, Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Chaymi Facebook nisqanpi, kananñataq saludo YouTube. Albert Pillpa, Tayta Dios saminchachun, Albert Pillpa Janto, amén. Aleluya. Pay quizás Pastor Ceciliopa wawan imaynaya hamuy Albert Pillpa, amén. Tayta Dios preparasunaykipaq, obraman rinaykipaq. Haykam riyta munankichik obraman ñañaykuna. Preparakuchkanki hama, preparakuchkankichikmi. Ay, yanqallachu kaypi kachkanchik. Mary More, Tayta Dios saminchasunki, Natividad García Ichpas, Nilda Narciso, amén. Kusikunchikmi, kay ñañanchikkuna, turinchikkuna, amén. Kay redes sociales ukupi Tayta Dios saminchasunkichik, haykam napaykunchik, amén. Tayta Dios saminchachun, gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, kuyaykichikmi ñañaykuna. Así que kaypin kachkanchikña, Lima llaqtapiña, kaymanta tukuy mundoman rinanchikpaq. Amén. Amén. Tayta Diosyá saminchasunkichik llapaykichikta. Amén y amén. Haykam despedikunchik. Un abrazo para todos. Amén. Gloria kachun taytanchikman ñañallay.